Nos ta sumamente honra cu e gran cantidad di inscripcion pa e categoria di soca y tambe pa e categoria di kaiso y tambe specialmente pa nos rookies cu a inscribi. Y nos kier desea nan tur clase di exito e aña aki. Nos kier recorda cu e pre-finals ta solamente pa e categoria di soca. Cu dos categoria tambe ta Power Road March y e Groovy Road March. Y esnan inscribi pa Kaiso of Calypso, nan tur tambe directamente pa anochi final, cu ta dia 26 di januari. Dus in total, bo ta wak nos tin 22 banda cu a schrijf in. Bo tin Groovy Road March ta 30 y nos Power Road March ta 48. Dus in total nos tin un 78 canticanan inscribi, plus e kaisonan cu tambe otro aña, dus in total nos tin un 99 composicionnan cu ta nobo e aña aki. Manera bo a tende, mi ta tin just tres rookies, lo cual just dos tambe e soca final, pre-finals, y un tambe na e finals. Di parti di Setar, nos ta contento pa partner un biaha mas cu Stichting Musica. Nos ta un partner di Stichting Musica pa mas cu 10 aña y sigur nos ta contento di forma parti di un festival cu ta conta cu un gran participacion pa biaha aki y esaki sigur ta di aplaudi. Tambe nos kier avisa cu carnaval y su musica sigur ta algo grandi y forma parti grandi y importante di nos cultura y sigur ta algo cu nos mester carga y hiba pa dilanti. Setar como Aruba su compania di telecomunicacion nacional, sigur ta conoci pa su curason carnavalista. Nos ta aporta grandemente na Aruba su carnaval y mi por bisa cu nos ta den pleno preparacion pa loke ta Carnaval 70 y asina pa hunto nos celebra e gran ocasion aki. Den nomber di Aeropuerto di Aruba, nos sigur ta hopi contento di por ta aportando atrobe un biaha mas na e Aruba Kaiso en Soca Monarch. Esaki sigur ta un evento hopi importante pa Aruba, pa asina contribui na nos celebracion di 70 aña di Carnaval. Un celebracion unda cu e comunidad di Aruba ta bin hunto y tambe ta atrae turistanan di afo pa bishita nos isla. Dus di nos como parti di aeropuerto ta contento di por yama nan bon bini via Aruba Airport y asina sigui pone Aruba riba e mapa, un isla chikito riba e mapa. Y como parti di nos compromiso pa cu e festival aki, e celebracion cultural aki, nos ta contento di por anuncia cu nos tambe tin un premio special pa tur e ganadornan absoluto den e competencia aki, unda cu nan lo por tin chance di gana un travel voucher na balor di 1000 florin pa asina nan por disfruta di un bon biahe. Ta un honor berdadero pa forma parti di un of e festival musical mas grandi di Aruba. Banda di presenta, mi mes ta canta tambe, pues e musico laga mi mes asina den mi ta hopi entusiasma pa experiencia e festival aki pa prome bia, pero loke mi ta look mas forward to ta pa acompaña y conecta cu tur nos dushi hendenan cu tambe ta den nos sintonia. Mi tin cu bisa cu nos tambe ekipa hopi dushi pa bosnan, nos tambe tin diferente premio, giveaways, pues keda pendiente di nos social media, volg nos online, ja, sowieso e live tambe. Anto no perde chance, nos tin nos amigonan di Do It Center, tambe di Costa Linda Beach Resort y naturalmente hopi sorpresa mas. Danki na Oriana tambe pa asina nan por introduci nos pa locual ta carga cu lo bay carga locual ta parti hosting tambe di e pre-finals dan di Aruba su Kaiso en Soca Monarch pa 2024. Tur cos ta tuma lugar, manera cu Inki ya tambe a menciona, dia 7, 8, 9 y 10 di november, sigur ta fechanan grandi di cual lo ta bay tuma lugar locual ta pre-finals dan pa locual ta Groovy y tambe Power Soca. Naturalmente, nos tambe ta live via di Telearuba Canal 23. Nos lo ta live tambe via di plataforma di Stichting Musica, e plataforma social, como tambe plataforma di Telearuba, riba social media y tambe via di Elite Studios, su plataformanan social.